Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i bas paksa enda seh ka kita i bas perenungen wari Minggu enda, i bas tanggal 7 Februari 2021, Minggu Sexagesima pe-60-ken. Dingen sope lenga kita megiken kerna Kata Dibata, mari radu ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Enggo sikap kami kerina Tuhan, guna ngaloken Kata Tuhan i bas paksa enda. Mari reh Kam ku tengah-tengah kami, ajarindu kami, petetapndu ukur kami, sehingga i bas kami ndengkehken kerna KataNdu i bas paksa enda pe tetap terpuji termulia gelar Tuhan. Banci min ipakeken kami KataNdu e i tengah-tengah kegeluhen kami pe. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ersembah ngataken bujur man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari si sendah, ibuat i bas Kitab Jesaya 40 ayat 27 seh ayat 31, bagenda kerna Kata Tuhan. Dage, o Israel, engkai maka kam jungut-jungut? Tempa-tempa la idah Tuhan kesusahenndu. Engkai maka tupung kalak mahan la bujur bandu, iakapndu si e la diate Dibatandu? Lit kin itehndu, la kin pernah ibegindu, maka Tuhan e, Ia me kap Dibata si rasa lalap. Ia me si njadiken doni enda kerina. La pernah Ia latih ntah kote. La ise pe metehsa kai si lit i bas ukurna. Man kalak si latih iberekenNa gegeh, itambahiNa gegeh man kalak si ngelabuh. Kalak si nguda denga latih me dungna, janah anak perana pe ngelabuh ka ia. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata, tetap ipelimbaruiNa gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna. Kiam ia, tapi la ia ngelabuh. Erdalan ia, tapi la akapna latih. Kekelengen Tuhan, adina siperdiateken bahan ogenta i bas Minggu tanggal 7 Februari 2021 enda, bahan khotbah si enggo iogeken kami ndai, isingetken kepeken man banta, maka adi ngerana kerna kiniseran e, nai nari pe melala kal nge jumpa umat Tuhan kerna kiniseran. Sidah ndai i bas perenungen si isehken Nabi Jesaya nandangi bangsa Israel. I ja bangsa Israel enda pe ngenanami kiniseran, tupung ia i bas pembuangen i Babel tahun 598 seh 582 sebelum Masehi. I bas bangsa Israel enda, i bas taneh pembuangen Babel enda, kekelengen Tuhan seh ia i bas paksa ngelabuh. Bahkan kiniseran si inanami e ia erbahansa putus asa, lelah, latih. Erkiteken adi paksa si siidah maka bangsa Israel ngenanami kerja paksa si enggo jadi rutinitas i bas kegeluhenna. Erbage-bage penyiksan, bage pe perlakuan kasar si datkenna i bas bangsa Babel nari nandangi bangsa Israel enda. Seh kal akapna latihna, kecewa ras ngelabuh ia, e maka turah atena aru. Ntah lanai bo ate Tuhan keleng kami. Ntah lanai bo idah Tuhan kai si terjadi bas kami e. Bage ukur bangsa Israel enda ngerana i bas pusuhna. Bahkan tersungkun-sungkun ia, i ja nge Dibata e, tupung ia ngenanami kesusahen si bage kal beratna. Bahkan adina siidah ndai i jenda, adina i bas bahasa Indonesia, i bas Jesaya 40 ayat 27 enda ikatakenna, "Hidupku tersembunyi dari Tuhan, dan hakku tidak diperhatikan Allahku." Bagin enda ngatakensa maka e bagian puncak, ntah pe klimaks i ja bangsa enda meragukan kehadiran Allah i tengah-tengah kegeluhenna. Enda pengakun aru ate, pengakun kecewa, maka Tuhan lanai bo diatena kegeluhen bangsa enda. Bahkan jelas kal iakapna ndauh kal Dibata e i bas ia nari. Ya, kekelengen Tuhan, adi siperdiateken enda megati kal. Adina paksana kita menderita, adi paksana latih siakap, ntah paksana peganci-ganci reh persoalen, masalah ku tengah-tengah kegeluhenta, megati bagi pengakun bangsa Israel enda ndai, turah pengakunta. Lanai bo diate Tuhan aku, lanai bo idah Tuhan aku, kai pe si terjadi bas aku e, ntah lanai bo idahna. Mungkin bagenda me penggejapen adina paksana kita lit i bas persoalen, lit kita i bas penderitaan, lit kita i bas masalah. Tapi kekelengen Tuhan, Adi siperdiateken bahan enda, Jesaya 40 ayat 27 seh 31, ternyata Tuhan idahna ras tehna nge kai si inanami bangsa e. Aminna mungkin penderitaan enda jadi bas waktu yang cukup panjang. Aminna mungkin si terjadi bas bangsa enda latih segedang-gedang wari bas penjajahen bangsa Babel. Tapi kekelengen Tuhan, kata Tuhan, labo kap keri nandangi bangsa enda. Keleng ate Tuhan, labo kap keri nandangi bangsa enda. Janji Tuhan, padan Tuhan, bahkan sura-sura Tuhan i bas pusuhna, lenga bo kap keri nandangi bangsa enda. Salah sada buktina e me kap kehadiren nabi nandangi bangsa e. Kehadiren nabi-nabi i bas paksa pembuangen e, e kap kami adalah salah sada bukti maka keleng ate Tuhan e lenga bo keri nandangi bangsa Israel. Maka kai kin dahin nabi e ikataken i bas Jesaya 40 ayat 1? Kehadiren nabi sebagai tanda keleng ate Tuhan, e me kap nina, "Apulilah bangsaku," nina Dibatanta, "Apulilah ia kerina." Kehadiren nabi bas paksa penderitaan bangsa Israel, e me kap mereken pengapul, mereken pengarapen, bahkan mereken kata Dibata nandangi bangsa e, gelahna i bas paksa kesusahenna e tetap igejapkenna keleng ate Tuhan, tetap igejapkenna pengarapen, ngelabuh ia, la ia ndabuh, kecewa ia, tapi tetap kinitekenna, latih akapna, tapi la kote kinitekenna, bagem Tanda keleng ate Tuhan nandangi bangsa e, gelah i bas kehadiren nabi-nabi, mereken pengapul, mereken persinget, mereken Kata Dibata, gelah megegeh ia i bas ndalani kegeluhenna. Kai saja si ikataken Nabi Jesaya nandangi bangsa Israel, si mpetetap ukur bangsa Israel enda, e me nina, "O Israel, engkai maka kam jungut-jungut? Tempa-tempa la idah Tuhan kesusahenndu. Engkai maka tupung kalak mahala bujur bandu, iakapndu si e la idiate Dibatandu?" Pernyataan Nabi Yesaya enda ningetken ngulihi man bangsa Israel, maka situhuna Dibata labo nadingken bangsa enda, tapi tetap nge ia itemani Tuhan ngelewati kerina kesusahenna. Gelah ula min bangsa enda jungut-jungut, gelah ula min bangsa enda ngelabuh, gelah ula min bangsa enda merasa tidak diperhatikan Tuhan. Pernyataan Nabi Jesaya enda ngingetkenca man bangsa Israel maka Dibata tetap nge nehken keleng ateNa i bas kesusahen bangsa enda amin mesangat kal pe e. Sipeduaken kekelengen Tuhan, kai nina Nabi Jesaya i bas ayat 28, "La kin itehndu, la kin pernah ibegindu, maka Tuhan e, Ia me kap Dibata si rasa lalap." Ia me si njadiken doni enda kerina. La pernah ia latih ntah kote, la ise pe metehsa kai si lit bas ukurna. Kekelengen Tuhan adi siperdiateken enda, isingetken Nabi Jesaya man bangsa enda, maka Tuhan e, Ia kap Dibata si rasa lalap. Ia me si njadiken doni ras kerina isina. Ia me Dibata si rasa lalap mperdiateken manusia. Ya. Sebab labo bali ukur manusia ras ukur Dibata. Bahkan bas ukur Dibata la ise pe metehsa. Kai ate Tuhan si irancangNa? Kai ate Tuhan si idahNa i bas kita? Kai ate Tuhan si ibahanNa i bas penderitanta? La ise pe metehsa nina. Kekelengen Tuhan si peduaken, man kalak si latih, iberekenNa gegeh, itambahiNa gegeh man kalak si ngelabuh. Kehadiren Nabi Jesaya man bangsa Israel enda ningetken man bangsa Israel maka kalak si ertima kerna penampat Dibata, si ertima kempak penampat Tuhan, pasti tetap iberekenNa gegeh. ItambahiNa ka gegeh i bas ia nimai penampat Dibata e. Kekelengen Tuhan adi siperdiateken enda, ternyata Tuhan labo mpediat bangsa Israel enda kesusahen. Tapi justru itemaniNa, itambahina gegeh, Gegeh e pe adalah bukti penampat, penemani Tuhan. Gegeh bangsa Israel i bas ngalaken kiniseran e, e pe salah sada bukti keleng ate Tuhan nandangi ia, gelah ula ia ngelabuh. Bage pe si terakhir kekelengen Tuhan isidah ndai i bas ayat 29 seh ayat 31. Isingetken Nabi Jesaya, maka kalak si ernalem kempak Dibata tetap ipelimbaruina gegehna. Adi kalak si nguda latih me, tapi anak perana ngelabuh me, tapi man kalak si ernalem man Dibata tetap ipelimbaruina gegehna. Desken rajawali kabang lalap ia reh ganjangna, kiam ia tapi la ia ngelabuh, erdalan ia tapi la akapna latih. Bagem kepeken kalak si nggeluhken Firman Tuhan, padan Tuhan, janji Tuhan i bas kegeluhenna, gegehna ipelimbarui Tuhan. Kiam ia la ia ngelabuh, erdalan ia la akapna latih. I bas ia ndalani kegeluhenna, tentu lit tetap tambah gegehna. Amin lit pe kesusahenna, semangat ia, lit gegehna, la bene pengarapenna erkiteken Tuhan si nampatisa. Jadi kekelengen Tuhan, adi siperdiateken perdalanen kiniteken bangsa Israel tupung si e, tentu kehadiren Nabi Jesaya adalah bukti keleng ate Tuhan man bangsa enda, gelah tetap ia pengingetna nandangi kebenaren firman Tuhan. La ia ngelabuh, la ia monce-once, aminna bagi kai ndai pengakunna ndai, lanai bo lit akapna Dibata e. Enggo me akapna ndauh kal Dibata i bas ia nari, lanai bo akapna diate Tuhan pe kegeluhenna. Tapi firman Tuhan, kehadiren Nabi Jesaya, kata Dibata, e banci jadi pengharapen, jadi gegeh, bage pe jadi pengapul nandangi bangsa e, sebab lenga bo kal kap keri keleng ate Tuhan nandangi bangsa Israel. Bagem kekelengen Tuhan adi sirenungken pe. Bahan ogenta 1 Korinti 9 ayat 16 seh 27, kuogeken man banta kerina si jadi bahan ogenta i bas paksa enda. Situhuna labo lit hakku ermegah i bas meritaken Berita Si Meriah e, sebab terpaksa kap aku, janah cilaka kal aku adi la kin kuberitaken Berita Si Meriah e. Adi aku jine min ndai milih dahin e, banci nge aku ngarapken upah. Tapi adi dahin meritaken Berita Si Meriah e sada kearusen man bangku, janah e sada tanggung jawab si iendesken Dibata. Kai dage upahku? Upahku e me kap, meritaken Berita Si Meriah alu la ngarapken upah. La kutuntut hakku i bas dahinku meritaken Berita Si Meriah e. Aku bebas nge, aku labo budak ise pe, tapi kujadiken diringku jadi budak nandangi kerina jelma, gelah banci nterem kalak dat aku guna Kristus. Nandangi kalak Jahudi bagi kalak Jahudi aku, guna ndatken kalak Jahudi. Bagi ia patuh man Undang-undang Musa, aku pe patuh man Undang-undang e, gelah banci ia dat aku, aminna pe aku labo i teruh Undang-undang e. Bage pe nandangi kalak si la lit i bas ia Undang-undang Musa, bagi ia e ka aku, gelah banci ia dat aku, si enda labo nuduhken maka la aku i teruh Undang-undang Dibata. Sebab situhuna aku i teruh Undang-undang Kristus. Nandangi kalak si merampek kinitekenna, enggo jadi bali ras kerina kalak rikutken paksana, gelah banci deba-deba ia kuselamatken alu kerina dalan si payo. Si enda kerina kubahan guna Berita Si Meriah, gelah aku pe dat bagin subuk i bas dahin, bage pe i bas pasu-pasu Berita Si Meriah e. Bahan ogenta kekelengen Tuhan, 1 Korinti 9 ayat 16 seh 23, isingetken i jenda maka dahin Berita Si Meriah e adalah sada dahin tugas ras tanggung jawab niakap Rasul Paulus. Maka kepeken kai si idahiken e labo gelah inilai doni enda, tapi gelah inilai Dibata. Si idah ndai i jenda maka kai si idahikenna e labo erkiteken upah i bas doni enda nari, tapi tetap ia ngarapken upah i bas Dibata nari, sebab e jadi sada kearusen man bana guna nehkensa. Bage pe si peduaken kekelengen Tuhan labo ka hal gampang man Rasul Paulus guna nehken Berita Si Meriah. Lit tantangenna, lit kiniseranna, lit perbebenna. Megati ka nge ia jumpa erbage-bage percuban, tapi elajar ia i bas si e kerina. Gelah i bas kiniseran e, gelah i bas percuban e, Berita Si Meriah e tetap seh nandangi kalak si deban. Bukan hal yang gampang man man Rasul Paulus bali bagi kalak Jahudi, gelah tetap ia kalak Jahudi e ngaloken kai si katakenna. Bage pe bali ka ia bagi kalak non-Jahudi, gelahna alokenna kai. Nandangi kalak si merampek kinitekenna bali ka ia, gelahna banci teralokenna Kata Dibata e. E pe adalah sebuah hal tanggung jawab yang harus dipelajari. Sebab e kekelengen Tuhan labo gampang menilai bahkan nempatken diri di erbage-bage macam jelma. Ya, bagi kalak Jahudi, bagi kalak la Jahudi, bagi kalak si merampek kinitekenna, Rasul Paulus hadir. Bahkan kehadirenna e mpetetap ukur kalak si deban, gelah tetap ukurna ngikutken Berita Si Meriah. I bas Paulus ngadapi tantangen e bukan hal yang biasa-biasa saja, tapi kiniseran e igejapken Paulus sebagai sebuah tanggung jawab i bas meritaken Berita Si Meriah. Bahkan i bas tanggung jawab e, igejapkenna pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Kekelengen Tuhan, adi bage, Rasul Paulus i bas ngalaken kiniseranna pe tetap ia erpengendes nandangi Tuhan. Bage pe igejapkenna maka gelah Berita Si Meriah e seh nandangi kalak si deban, nggit ia beradaptasi dengan orang banyak. Erbage-bage cara, erbage-bage tipe jelma si ijumpai Rasul Paulus, gelah min angkana ras alokenna Kata Dibata e. Upahna nina ndai Rasul Paulus labo ibereken doni enda, tapi upahna e me kap pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Jadi kekelengen Tuhan, Rasul Paulus pe ipegegehi i bas kiniseranna. Rasul Paulus pe ipegegehi i bas penderitanna meritaken Berita Si Meriah. Rasul Paulus pe ipake Tuhan gelah banci nehken sura-sura Tuhan nandangi kalak si deban. Gelah seh Berita Si Meriah e ras aloken kalak berita e, e pe adalah salah sada hal si ibahan Rasul Paulus gelahna kerina kalak ngasup ngaloken kebenaren firman Tuhan. Dage alu bage, kekelengen Tuhan ngatakensa maka penderitaan e, kesusahan e, percuban e, erbage-bage tantangen e pasti ngelangketi kerina jelma. Termasuk kita pe i bas paksa enda. I bas kita ngalaken erbage-bage situasi kegeluhenta. Ya. Dampak virus corona si seh paksa enda lenga erkedungen, tek kami enda pe kesusahen si mesangat kal, si paksana kal hadapi kita secara bersama. Lit dampakna i bas kesehatan, lit dampakna i bas ekonomi, lit dampakna seh ku bas kiniteken. Bahkan megati kita ngelabuh. Lit ka pe rasa kecewa, sampai kapan ini akan berakhir? Enggo ndekah kal e, Tuhan. Atau mungkin lit si latih akapna ngaturken ekonomina, pegi akapna cari makan, dan lain sebagainya. Cukupi keperlun kegeluhen enda pe ngelabuh kita. Kekelengen Tuhan, bangsa Israel pe lit penderitanna. Rasul Paulus pe lit penderitaan si niadapina. Ras kita pe i bas paksa enda iuji dengan segala penderitaan ini, apakah kita tetap setia ras mengandalkan Tuhan i bas kegeluhenta? Bangsa Israel isingetken Nabi Jesaya gelah paguh kinitekenna, gelah la ia lalar, la ia kote, la ia ngelabuh. Bage pe Rasul Paulus megenggeng i bas persoalenna, gelah tetap ngasup ia meritaken Berita Si Meriah nandangi jelma si nterem. E maka wari enda, man banta kerina i bas paksa enda, aminna pe lit kesusahen, aminna lit penderitaan, sadarlah kita tetap maka kita enda manusia ciptaan Allah. Kita enda tinepa Dibata. E maka lajar kita semakin dewasa mendekatkan diri kepada Pencipta kita. Si pemena si bahan kami jadi aplikasi jenda, tetaplah ngataken bujur man Tuhan. Erpengendes nandangi Tuhan. Ngataken bujur i bas penderitaan e bukan sebuah hal yang mudah. Bersujud, bersyukur, dan ngataken bujur man Tuhan i bas erbage-bage hal si terjadi bas kegeluhenta genduari enda labo gampang. Apalagi adi kita paksana terpapar atau paksana kal kita mengharapkan kasih sayang Tuhan, erbebe kita i bas kegeluhenta atau ekonomita semakin hari semakin sulit, keadaanta semakin hari semakin sulit. Bagaimana orang Kristen bisa bersyukur man Tuhan i bas paksa enda? Kekelengen Tuhan, em si harus sipelajari kita. Mari, Uga pe keadaanta i bas paksa enda, sesulit apapun kecibal kegeluhenta i bas paksa enda, situasi ras keadaanta i bas pandemi enda, si mpeturah aru ate, kelsehen, ngelabuh i bas paksa enda, la meneken rasa syukurta nandangi Tuhan. Bujur Tuhan, sebab kai? Gegeh, kesehaten, kesempaten si percayaken Tuhan si lit i bas kita i bas paksa enda pe pemere Dibata kap e. La kita ngasup ertahan adi la kin bekas pemasu-masun Tuhan. E maka uga pe keadaanta i bas paksa enda, mari reh nandangi Tuhan, katakenlah bujur man baNa. Si peduaken kekelengen Tuhan, nggeluh i bas firman Tuhan. Gegeh bangsa Israel e me kap Kata Dibata. Gegeh Rasul Paulus e me kap firman Tuhan. E maka gegehta pe i bas paksa enda, ngalaken erbage-bage kiniseran enda, e me kap firman Tuhan. Kai ndai si ban i bas invokasiota Johanes 6 ayat 35, ngaloi Yesus, "Aku kap roti si mereken kegeluhen. Ise si reh ndahi Aku, banci la melihe, ise si tek man bangKu, lanai ia muas." Ulihi kami, ngaloi Yesus, "Aku kap roti si mereken kegeluhen. Ise si reh ndahi Aku, lanai ia melihe. Ise si tek man bangKu, lanai ia muas." Kekelengen Tuhan, kalak si nggeluh i bas firman Tuhan pasti ngasup ngalaken erbage-bage percuban si reh i bas ia. Ngasup ngalaken erbage-bage penderitaan. La lit gegehta ndalani wari-wari enda, tapi teklah ras nggeluhlah i bas kata Tuhan, la lit si deban. Rehlah ndahi Tuhan, maka Ia ngasup ngalaken, maka Ia ngasup ngangkat kerina perbebenta enda dingen kai si terjadi bas kita enda iberekenNa gegeh gelah ngasup kita ngalakensa. Begiken, aloken, dingen dalankenlah firman Tuhan e i bas kita, gelah nina ndai firman Tuhan, "Ise si reh man bangKu, lanai ia melihe. Ise si reh nandangi Aku, lanai ia muas." Kalak si nggeluh i bas firman Tuhan ngasup ngalaken erbage-bage hal si reh ku tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe si peteluken kekelengen Tuhan, nggeluh i bas pengarapen nandangi Tuhan. La kita tadingkenNa, kuasaNa tetap lit i bas kita. Gegehta tetap ipelimbaruriNa, desken rajawali kabang nina ndai Jesaya. Lalap ia reh ganjangna. Kiam ia, tapi la ia ngelabuh. Erdalan ia, tapi la akapna latih. Kekelengen Tuhan, kalak si nggeluh erpengarapen nandangi Tuhan, tambah-tambah gegehna. Bagem temata i bas wari enda ngatakensa, Dibata mpelimbarui gegeh kalak si tek. Erdalan ia la akapna latih, kiam ia la akapna ngelabuh. Kekelengen Tuhan enda janji firman Tuhan nandangi kita. Maka mari, nggeluhlah i bas pengarapen nandangi Tuhan. Erbage-bage kesusahenta enda la ngasup nirangken kita ras keleng ate Tuhan i bas dirinta. Tetaplah setia, sabarlah i bas ngalaken erbage-bage kesusahen, tetap semangat. Kerina si mehuli isikapken Dibata man kalak si tek nandangi Ia. Terpujilah gelar Tuhan i bas kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami bas paksa enda. Pasu-pasu kal kami bas ngantusisa, gelahna kerina kata Tuhan enda banci pakeken kami bas kami ndalani kegeluhen kami. Pekena-kena kegeluhen kami, Tuhan, pepaguhi kiniteken kami pe, gelah ngasup kami bas ngalaken erbage-bage keadaan enda, tetap ngasup kami ngataken bujur man Tuhan, nggeluh i bas kebenaren firman Tuhan, bage pe erpengarapen nandangi Tuhan saja. Bujur Bapa, endesken kami dage kerina kegeluhen kami ku bas tan Tuhan. Reh kami ertoto, ersembah ngataken bujur man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Juah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, si maba sermon i bas minggu enda mari radu ras ka kita ersikap, gelah banci kata Dibata enda pe isehken nandangi kerina perpulungen Tuhan, i ja pa pe kita ringan. Terpujilah gelar Tuhan, tetap setia, tetap semangat man banta kerina.